ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน 2025 TCMA Technical Conference and Exhibition ค่ะซึ่งในงานครั้งนี้นะคะจัดในธีมของ Decarbonization Technology Advancing Cement Industry Net Zero 2050 ค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างภาคอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยทั้งหมดค่ะงานในครั้งนี้นะคะเป็นงานในรูปแบบของ Conference และ Exhibition ค่ะซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยค่ะที่มีเอ็กซ์เพิร์ทจากทั่วโลกเลยนะคะที่มาแสดงให้เห็นนวัตกรรมต่างๆที่น่าสนใจในด้านของความยั่งยืนค่ะตลอดงานในครั้งนี้เราได้เห็นถึงความร่วมมือกันระหว่างภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยความร่วมมือในระดับรีเจียนและความร่วมมือในระดับโลกเลยค่ะในงานในครั้งนี้มีบรรยากาศที่น่าสนใจมากเชิญชมค่ะก็การจัดงาน Technical Conference and Exhibition ในปีนี้นะคะเพิ่งเป็นปีที่ล่าสุดเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเราจัดในปี 2019 นะครับแล้วก็เริ่มต้นจริงๆเนี่ยก็แถวปี 1998 นะครับจะสังเกตเห็นว่ามันมีการทำเรื่องนี้มาต่อเนื่องโดยที่เราเน้นเรื่องของการนำเทคโนโลยีกับทางด้านเทคนิคเนี่ยเข้ามาปรับปรุงกระบวนการนะฮะโดยการเชิญผู้เชี่ยวชาญรวมถึงซัพพลายเออร์นะฮะในต่างประเทศในหลายๆประเทศนะฮะปีนี้เองเนี่ยเราเชิญมาได้ประมาณสัก10ประเทศนะครับแล้วก็มีประมาณสัก30บูธที่มาตั้งเทคโนโลยีให้เราเห็นนะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับเพราะว่าธีมของงานวันนี้จริงๆเนี่ยก็คือเพื่อจะเชื่อมโยงนะครับเชื่อมโยงตัวเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ตัวเงินทุนสนับสนุนนะครับเข้าด้วยกันจากความร่วมไม้ร่วมมือซึ่งต้นทางก็คือตัวอย่างที่เราทำที่สระบุรีแซนด์บ็อกซ์นะฮะก็ไม่ว่าจะเป็น WBCSD WEF นะครับ GIZ ADB แล้วก็โดยเฉพาะ UNIDO นะฮะซึ่งเป็นเอเจนต์ในการที่จะเชื่อมต่อทุนระหว่างเราเองนะฮะคือประเทศไทยกับประเทศที่เขาอยากจะให้ทุนเรานะครับแล้วก็เชื่อมมาที่ทางอุตสาหกรรมนะฮะอย่างที่บอกก็คือว่าการให้ทุนเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะเขาจะมีอยู่4ส่วนใหญ่ๆ 100% เนี่ย2ส่วนที่ประมาณสัก 6-70% ก็คือเป็น bilateral อันนี้หมายถึงประเทศที่อยากจะให้กับประเทศที่ได้รับเนี่ยคุยตรงกันบนอิชชูที่ประเทศนั้นสนใจตัวที่2ก็คือ multilateral อันนี้หมายถึงประเทศหลายๆประเทศลงขันไปในเทคโนโลยีหรือในสิ่งที่เขาอยากจะให้เกิดแล้วก็ไม่ได้ระบุว่าผู้รับเป็นใครนะครับ2ส่วนนี้เองเนี่ยรวมๆกันมาสัก 70% ที่เหลืออีก2ส่วนเนี่ยก็เป็นให้เรื่องของผลประโยชน์เรื่องอื่นๆนะฮะเรื่องภาษีเรื่องการอบรมหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เป็นลักษณะของB2B เท่านั้นเองนะฮะเพราะงั้นวันนี้ที่เรามาเชื่อมกันเนี่ยถ้าจะมองเลยไปว่าจากตัวอย่างของสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ที่เราได้ทุนมาจากหลายๆจุดแล้วเนี่ยจะยกระดับยังไงให้มันใหญ่ขึ้นหรือแม้กระทั่งระดับประเทศเนี่ย NDC 3.0 เที่ยวนี้นะฮะที่ทางประเทศไทยจะไปคอมมิตใหม่เนี่ยเรามีส่วนที่เรียกว่าเราจะลดได้เพิ่มจากที่เราลดได้ด้วยตัวเองนะฮะเรียกว่าลดโดยมีเงื่อนไขว่าต้องได้รับเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศซึ่งก็ทั้ง bilateral แล้วก็ multilateral อันนี้เองเนี่ยก็เป็นส่วนพอชั่นใหญ่เหมือนกันซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะว่าจะทำเรื่องนี้ได้จะสเกลได้เนี่ยทางภาครัฐก็กำลังเร่งทำอยู่นะคือการออกกฎหมายที่เรียกว่า Climate Change Act เพราะนี่จะเป็นต้นทางของต้นเรื่องเลยแล้วก็จะมีแผนรายละเอียดแล้วถึงจะมาทำเป็นลักษณะของโปรเจกต์ระดับประเทศเพื่อไปขอทุนแล้วก็ลงย่อยมาที่อุตสาหกรรมWe as GIZ, we work now for a while with TCMA, and we are very honored to be part of this event because I really have to say it comes as it's a very timely event. Because as it was mentioned before, it's the first time that this takes place since 2019. What we also see at the same time, and why I say it's timely, is because the challenges around cement decarbonization have risen like a lot more interest that we have seen in international collaboration, international funding, and I think it's a very innovative topic. It requires a lot of technology innovation, but it also requires large-scale investments and political commitment. TCMA is such a strong partner in this because in many other countries that we work in and in general what we see is that
when you work with an industry association, basically, they rarely speak for a whole industry. TCMA is a very strong industry association because they really combine the voices of the Thai cement manufacturers. And for us as an international organization, it's actually very comfortable, and it actually is a lot of fun to work with TCMA because they bring all these voices and needs from the partners. So for us to be part and also to be honored to be invited to be on stage, it's actually like a good sign for us that we really understand the needs of the cement manufacturers, what's important for them, how can we support them in reaching their really, really ambitious cement decarbonization roadmaps. So this is what we really have in mind, and I think like this event, I'm really impressed. It's only, we are still in, it's not over yet, but so far what I've seen is actually the combination of understanding the importance of collaboration, having a strong roadmap, and then having this really, really interesting exhibition with so much technology providers here. So it's a very future-looking event. So I understand this as really, really important, and we as JZ, we really believe in working stronger and closer with the private sector, and TCMA is one of our dearest partners in this. Thank you. First of all, I would like to thank TCMA for inviting UNIDO to join this event. We believe TCMA has always been a very trustful and reliable partner for UNIDO in Thailand. UNIDO itself is a specialized agency focused on inclusive and sustainable industrial development. You know, the SDG 9, inclusive and sustainable industrialization, together with innovation and the infrastructure, UNIDO is a champion for this SDG. Of course, we are partnering with other UN organizations and development partners for all the SDGs as well. We are approaching 2030, it's very imminent, so we are working hard to achieve the common target. We believe TCMA as our partner here in Thailand could help us to provide better service to the government of Thailand. The advantage here is that the government of Thailand has a very decisive and clear roadmap to achieving decarbonization target as well as other targets to fighting against the climate change. UNIDO is not a big agency, but we have a very pivotal role in promoting sustainable and inclusive industrial development. We are partnering with the developing institutions and also the, let's say, the development banks with other UN agencies and also the local industry associations, private sectors, and also national development institutions together to achieve these goals together. Because one play alone will not be able to do everything all. Currently, generously funded by Canada, we have one project focusing on the decarbonization in the cement sector here in Thailand. The main partner is, of course, TCMA and many other private sectors. The project includes 5 main components. I would not list all of them, but most importantly is about this sectoral policy setting. This is the first of all for us to complete, and then follow this kind of scene setting. We'll continue with the TC as a technical cooperation on capacity building, on innovation promotion, and on South-South cooperation, knowledge sharing, in particular with the other ASEAN countries like Malaysia and the Philippines. I believe in the future we'll bring more partners on board as well. One is most importantly is the private sector will play a leading role here. If they are not partner with us, we cannot be successful on all the aspects. I would say this event is a very good start. I heard it was just resumed after 6 years quietness, and we are happy to be partner for this event as well. So far, I can see it's very dynamic. We see lots of interactions, and I believe in the coming days we'll have more insightful discussions as well. This is the discussion here, but I believe it will not end here. We need more substantial instruments in the future to provide more practical solutions. Here, UNIDO has lots of good practices. I will not name all of them. But I believe across the North, South, and Triangular Cooperation, we'll be able to, from UNIDO, to serve as a platform to share the know-how, to share the good solutions and practices, and also to do this kind of talents exchange. Because we know the technologies are there, the financing possibilities are also there. We just need to bridge them all together. So UNIDO has always been your reliable partner in this sector, and I believe in the future we'll have more substantial, fruitful cooperation. Yes, for ADB, the way in which we decide the sector or the area in which we investing, I guess, is kind of
separated across two different sort of decision making or questions. So the first is, I guess, bankability, as I said before. That this investment or the business or technology that we're looking to support is able to stand on its own 2 feet, that it's financial, that it's profitable, that it's cash generative, all these sorts of things are questions that we take into account. Because as a bank or as an investor, when we're lending money to a potential borrower or investing equity at the same time, is we're wondering, okay, what is the risk with this business? What are the challenges that we need to take in to account? Because it's all well and good to consider, the positives or, the futuristic or long-term benefits or, investment story, but it's like right here and now, if things were to go wrong, how can we mitigate against that? So that's the first thing. And that's, I'd say, pretty consistent for all investors and, commercial banks, investment banks, period. The second question, and this is much more important and relevant to ADB, is around the development impact. So regionally, or within the countries that we're based and with the companies, borrowers, businesses, governments, that we're working with, we're understanding how can ADB support livelihoods, of people in the countries in which we work. What employment is it generating? But also not just employment, it's also what sort of like gender equity can we bring to industries so that we're providing equal opportunity to all genders. And then second to that is it's the questions that we chatted at length today around like sustainability. In terms of our engagement with the cement sector, I'd say that ADB are going through a process of fact-finding and learning and exploration. Historically, our focus, or I'd say that the majority of our kind of volume has been focused in the infrastructure space, in the energy space. And so this is becoming a priority and a new sort of area that the bank wants to, support, because we realise, as we say, that if we're going to achieve our sustainability goals, that the industrial sector and by extension, the building, real estate, construction sector are all, very intrinsic and very connected to this. And so in terms of the way in which we would view or consider potential investments, we're going to take every opportunity, on its merit. So we want to be speaking to motivated and intelligent management teams. We want to be speaking to businesses that have innovative technology that are going to not only, bring about, I guess, strong investment and economic, profit, but also that it has the decarbonisation, sustainability sorts of initiatives and opportunities that, are so important to decarbonisation. ตลอดงานทั้ง2วันนี้นะคะเราได้เห็นถึงความร่วมมือของสมาชิกในสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยรวมถึงความร่วมมือในระดับโลกค่ะซึ่งพร้อมใจกันที่จะบรรลุเป้าหมาย Net Zero ในปี 2050 ของอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยค่ะ